Letolo matmas siliese. Rua mama lunga le mea koe awhio ai. Ai tumulani lono fasile ese a te matou. Letolo matma tai mo mea malawana e whai a te matou. Tai lolo whanonga le a te matou. Tai mole ne aso e whai e matou lea. Letolo matma tai mole ola. Tai mo mea ai mwhanga e unona e whai a te matou. Tai leo fu mai whai a te matou. Le tolo matama. Tai mo mea malawana e whai a te matou. Swafa Yesu, amen. Past mistakes and purify my heart so I can walk stronger with you tomorrow. Amen. Matua, Elena Matua, Matua Tachalo, Pamadia, my Matua Tama, Elena Yaso, Matua Panau, yes, Equai, Tawa, Matua Panau, Pamadia, my Oitama, Matua, Paitawina, oh. Pamalia mai oi sama se kaimila ina lau polopola pamatanga loso ya matou ngata itono masuma pamanuia ile tuamane ole anga la una le solo matitama ole pote ati matou fana so me ati matou o pai mo fieme o pensa le sofi Yesu, amen. Amen, Jesus. Hallelujah. Ole family nei, ole faitawina le afi mo pa ia le atua. I want to thank you everyone for coming today and letting us pray for God today. Samuel 3 verse 21. Amen.
the Lord continued to appear at Shiloh, and there he revealed himself to Samuel through his word. And Samuel's word came to Israel. Amen. Yes. Yes. O le awhionga, o le whaitauinga, o le awhionga pai a le toa. Ma le whianganga tuai, mō Samuelu tolu, whai upulu sufulu, whanga te luatasi. Wai loa Israelu uma, e pau mai tanu, e pau mai perisipa. O whaama o ni Samuelu i whai ma perifeta a Iona. O tuai loa Yehova i Sailo, a wā o whaali Yehova i a Samuelu i Sailo i le a whiunga a Yehova. Kua o foi le upua Samuelu i a Israelu uma. Whamanuia mai le atua i le whaitau o lana a whiunga paia. Tumaua i lona vinga, ne o whawavau na ameni.